Kuya Dambo. Bait-bait naman ni Kuya Dambo. Sili. Kaya nga po. Wow! Binatukan ang putra isa. Walang iya. Lab-lab mo si Kuya Dambo, be. Lab-lab. Lab-lab mo si Kuya Dambo. Diba? Lab-lab yan. Sige, hawakan mo na si Dambo. Hawakan mo na. Kuya Dambo. Lab-lab yan ni Kuya Basti. Opo, lab-lab yan. Lab-lab mo lang si Kuya Dambo, ah. Wag mong awayin si Kuya Dambo, ah. Lab-lab mo lang siya, lab-lab. Hawakan mo na. Kaya na, hawak na. Uy, Bait oh. bait-bait yan si Kuya Dambo, eh. Diba? Love-love niya yan si Kuya Basti, no? Diba? Love-love ni Kuya Dambo si Baby Basti, no? Huwag lang sigala, putra sigala yan. Bait yan, Dambo namin yan. Bait talaga si Dambo na manok eh. Hawakan mo. Hawakan mo. Huwag mo lang babatukan ha.